မကျရောက်သေးသော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့ကို တားဆီးပိတ်ပင်၍၊ ကျရောက်ဆဲ ဖြစ်ပေါ်လတံ့ဖြစ်သော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့မှ ကင်းဝေးစေနိုင်သော အဋ္ဌာနမေတ္တံ သက်တော်မြဲဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.